Sur leur barque de brume, les fées jumelles naviguent entre les îles vertes. Elles sont venues apporter l'eau de joie. Elles la feront couler, pleuvoir, ruisseler et jaillir d'un bout à l'autre du pays. Chez les grands et petits peuples de la nature, tous l'attendent avec impatience. Pour eux, l'eau de joie est un cadeau aussi précieux que la lumière du soleil. Grâce à elle, ce qui est petit aujourd'hui aura demain, qui sait, la taille d'un arbre. Pour trouver le pays des fées, tu n'auras pas beaucoup à marcher. Il te suffira de chercher un coin de nature, petit ou grand. Un jardin ou une prairie feront l'affaire. Maintenant, agrandis ton regard. Les fées sont partout. Elles sont le jaune de la tulipe, le noir de la nuit, le vert de l'herbe. Grandes, elles sont la mer et les montagnes. Petites, elles sont la tomate cerise et le reflet du soleil enfermé dans un verre. Ne cherche pas à leur parler, encore moins à les toucher. Contente-toi de les aimer et de les protéger. Ce sera bien suffisant. Sans le savoir, tu leur ressembles beaucoup. Comme elles, tu es la fleur qui pousse au milieu du pré. Tu es l'étoile suspendue dans le cosmos. La neige fraîche, le bleu du ciel et la goutte d'eau, tu es tout cela, et bien plus encore. Tu as toute la beauté de la nature en toi. Ne l'oublie jamais. Je te présente Nataléa, fée du monde ouvert. Elle est jolie, n'est-ce pas? Tu la trouves jeune? Elle est pourtant née bien avant les montagnes et la lune. On dit que sans elle, la nature ne serait qu'un simple caillou perdu dans l'espace. C'est grâce à elle que la première herbe a poussé et que les premières pluies sont tombées des nuages. Pour que le secret de la vie ne se perde pas, elle l'a enfermée dans une pierre grise dont elle ne se sépare jamais. Ce secret, je veux bien te le confier, mais il faut me promettre de le répéter à tous ceux que tu aimes. Oui, tu me donnes ta parole de lutin? Alors écoute bien. Il faut du temps pour chaque chose, petite ou grande, qu'il soit court ou long. Il faut prendre son temps. Le voilà le secret. Nataléa le sait bien, elle dont le sourire brille comme au premier jour. Feu Folly est un elfe pas comme les autres. On dit que son grand-père était un petit dragon rouge, un cracheur de feu qui habitait au pied d'un volcan. Et sa mère? Certains disent qu'elle était la reine des lutines et qu'un jour d'automne, son cœur s'enflamma pour le petit dragon rouge. Pourquoi pas après tout? Ce qui est sûr, c'est que la peau de Feu Folly est pâle comme un matin d'hiver, qu'il n'a pas d'écailles, mais que sa gorge est aussi rouge qu'un four à pain. Sais-tu qu'il lui suffit de faire claquer ses doigts
pour qu'une étincelle en jaillisse. Ce n'est pas tout. Un seul de ces claquements de langue peut allumer un feu. Si tu le rencontres, regarde-le briller. Profite de sa chaleur si tu veux. Mais ne t'en approche pas trop. En lui serrant la main, tu pourrais t'enflammer comme une allumette.